이렇게 너희 딸이고 그렇게 갈처럼 두이타 따문이처럼 프로그램 거토 가이나네 탕통어 महाराष्ट्र 가이나이 또 차라 트리पु라 버럭 리자라고 고모 가이나이 플라이 교답사 가이통어 아무는 지금 소바 딜리 전터 먼터 파이게 하야 시니 소바 boskango tripura thangai जों soba continue जों खायनो हेजि tripura saroni soba amo waisbai paya tripura saroni soba thya sakno tongnai tamni hinke tripura sarok 70-75 bisi kawi thangka mungsabo rijagya sanaibo rijagya rutharaibo rijagya yaba yakong yaphani tolawo khe Khwlai toni jago sini tripura sarok omoni bagino khorsa takhu brom gnang othindro jomotia o sawi khana rekha nora pulani video no bini khorang no khana tripura saroni soba amo waisa bai paya thya sakno o choba khlai jagoi thangnai hinei samani nora srai sraikeno khana bai khana tei boskrangni Khwlainai 9 tariko Dilhi ni Jantar Mantar kaisa birat kotorma panda solsa jangnai tei o pandao sini o hani buagrabo thangsoginai tei joto kongthai bara tei joto leader tripura hasteo tongnai rok borongnobo nimantron lekha Dilhi ni Jantar Mantar kaisa birat tripura sani ekotno tiyui koglam salai nani bagai ngai omono khapani takhuk tai bukukso buskangni 9 tariko khanakasung Dilhi ni Jantar Mantar tripura sarongni bagai kaisa choba khorang tisajangnai oma hangka 70-75 bisi kawi thangka tabukbo tripura sarok mungsano phano rijagya जों saimano tripura sa ekot 125 amendment bill tei nana rokom tripura sarong bagai thangai thanani o hasakao tripura sarongni osti rokhani bagai dabi khlaimani demand khlaimani o demand haika ba o dabi no tabukbo o hayung sakao borong munusyo ungei kotor songgei o hano naikoloi tongnai rok borok tabukbo tripura sarong no mungsaphano rinani musung jagya omoni bagino lai thangnai May masni 5 tariko sini borom gnang David Morasi nog nukhung khibei ha tako bukung no khibei ini tripura ni simi Dilhi jora yakungbai himbei choba khlainani nango yaba bini o choba khlaithani wo bini asamung khlaithani wo bangmano sini kongthai bararongni bising tibo boya kutung sipsaka khuk sitra ongkhorka ha khuk sitra ongkhorka boya kutung sipsaka yaba जों सायमानानि दरकार गाहाम का बुजिनानि दरकार तिनि खरसा borok तिनि tripurani simi Dilhi jora tamoni bagai yakungbai tini himbei oma heke choba khlainani na yaba sini kongthai bararok 100% no tabubo 50% no o kogrok no khunjuo soraya bukhawo wansugya sini kongthai bararok tabubo 100 ni bisingo 50 jona tabubo borok grajyo khaya tei o kogno tiyei wansugya tabubo tongo जों खोनागा social media ni bisingtui lai thangnai rogo mayung thangpuru se mungsapono khlaimaya yaba sinjo thangai thangka ha sinjo thangai tongkha a sinjo bahaike khlaimanai isau yaba belaino abo wanama singsar ko ha sabo saka kokro sabo sakana yaba sini kongthai bararong bisingono ini omo haike kok salai tongo yaba
जों गाहाम के वासुगै नाखे के 70-75 बिसि कावै थांका o tibra saroni bagui bo jagao ostiro kha mankha bo jagao thangai thanan bagui sujuk subida mankha keba abono tui chini tibra sarok wasungnani naya amo hinke जों saimano horoksa borok kaham samung khlaina thangka hinke o samung kahamno kebengnai rok o jarao khai belai kheno bangkoko omoni bagino kapani takuk tei bukuksong chini takuk borong bonang rothindra jomotia bo sawi khnarika tibrasani soba abo tabu waisa bai paiglak thia sangno o choba khwlai thangnai nei tini bo srai siragene sawi khnarika borok dukho kosto ni bisingtei tekto ni bisingtei masaya manungya mathuya kahamkai ni bisingtei borok terek tini hai o jora kahambo borok Dilhi o thangsogika apani takuk tei bukso tini bahai ke thangsogika keba boroni ajagao gobang mano tini jungjal gobang mano tini chathai nungthai bial somosya ni bisingtui phano borok tini obono borok grajyo khayawi wansuyawi tini o 15 lokho tibrasa rokno osti rokha khlainani bagui Jantar Mantar thangui Sri Narendra Modi ni khunjuo o kokthai rokno buhorninani bagui tini borok kostoni bisingtui tini yakungbai choba khlai thangsogika Dilhi ni Jantar Mantar ya जों saimankha bwskangni 9 tariko birat kaisa Dilhi ni Jantar Mantar kaisa program songsajakha tei a program bo chini o hani bubagra bo thangsoginai tei joto rajniti bodolo rung tongnai rok kotor MD singtung MLA engtung neta engtung montri engtung joto no ajaga thangnan bagui chini Dilhi Tripuranni simi Dilhi jora imui thanai pedal yatra samung khlainai rok haikaba o choba khlainai rok borok joto no kobok horka engkai oboni bagino tini ang paithako sana musungo nungle tiyarda na musung o hani bagui o 15 lokho tibrasani bagui nung Jantar Mantar thangui nung tibrasani bagui kok sainani tibrasarokni manthaini bagui nung kok sainani abo nung tiyarda tong thangnani bagui omono takuk tei buksong jodino जों o hano hamjagui tongkha hingke o dofano hamjagui tongkha hingke keba जों 9 tarikni salo ang thangmaya phano nung phano thangdi tekaisa borok phano thangdi omo haike जों pale mole khe thangui जों choba kotor choba khlainani nangnai apani takuk tei buksong omono tini norong bagui prime time bo kisijak kok tubui phaimani amsuk sawino ani kokno orono muthaka norok Tripura notice news channel no sal brum no naitongman bagui tei kwrwngui tongman bagui norokno haina hai ang paiphlaiya paithako jotono no khulumung yapharu।